Hello friends, so tini Sunday, 5th April, hingke chwng tabuk duty thangna bagwi ang ongkhorwi tongo. Tini lockdown phano duty ma thango, hospital duty ba. Ei, ang nadi masa kaham moso. Ita balo. Ita kharap esi. Moris. Om nai mo kaham. কত নিতাম? 500 নিন না, 250। 250 লয়ে লই না। লাগলে পরে লোন দেবে। দেখি, আপনার ছেলে নি? হ্যাঁ। আচ্ছা, দাদা নমস্কার। ঘরের মধ্যে শুকাই গেছে গা। মরিচ। হ্যাঁ, ও, আছে, আছে। 1 কেজি হইব মনে হয়। শুকাই দিছে। ওই আমি এই সময় কিনছিলাম যে খাইতে পারছিলাম, আগে পড়ছি যে, হ্যাঁ, তারপর ডিমও ছিল। হ্যাঁ, ডিম আছে। ডিম দিয়ে আমরা খাইছি। আচ্ছা। ওই দিয়া। হ্যাঁ। ডিম, আলু, এগুলা। আবার সম্ভবও কিনে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিনে লয়ে গেছে, আমিও গেছে নিছিলাম। পেঁয়াজ লাগতো না, পেঁয়াজ মনে রয়েছে। হ্যাঁ। আনছি, আনছি 1 কিলো। অনেক বেশি। Lockdown phano duty khaina bagwi ma thango. Hingke iko tini duty o to chana bagwi, manwi rok chana bagwi sobji pai tongo. Makna. Tin gari. Ang ba hospital thang tongo tabuk. Nok nai makhano pura khali lama rogo keb kwrwi. Borok kom no. Just sobji dukan simi khulukjak koyekta aro. Yang nai nai di. Mo Jompui ni point o, turning point, yang khai Khumulwng lama, yang hingka khe wngkha thamani lama, Takarjala to Agartala. Yang tei Agartala thang mano, yang khe Khumulwng tei, yang khe chini hospital lama. Nai di friends, norok tam tam manthok Jompuijala ni mo junction point o, aro iko yang fresh fresh goto mani tongo, tam hwnwi bono mogodam, tarpore yang o hasing tongo, tomato, sosa tongo, chwng aro koyekta vegetables pai tlangnai, chwng char nangnai during duty khai phuru, abagwi hwnkhe oro kaham kaham no fresh fresh ekdom vegetables, kangla, karela. Hingke friends, ang bazar khaibaikha, tabuk thangwi tongo hospital dige. Norok nai tongdi chini vlog. Hospital phai sokphaikha chwng. Thangwi tongo tabuk. Friends, norok nukma khna chini hospital o bo corona virus ni protection ni bagwi aro circle chwng swnamjak, jate patient ni bisingo social distancing maintain wngthu. Hwnkhe patient rok bo norok ekdom emergency nangkha hwnkhe no hospital o phaidi, otherwise norok bo nogo tongdi, chwngno bo help khaidi. Chini oro social distancing maintain khaina bagwi circle bai swnamjak chini hospital o omo. Hwnkhe chwng phataro no chini OPD setup khaijak, chwng bisingo room rogo khailiya jate congestion rok kom wngna bagwi. Yango no pharmacy bo chini setup khaijak, ekdom bwskango no in front o. Patient rok phaikha khe chini oro swkang no hand rok wash khai kaham khe sanitize khai borok ma habo hospital entry ma khaio. Jate corona virus ni spread no chwng prevent khaina bagwi chwng bo jeswk mansak chini chwng try khai tongo. Iko chini phataro no outdoor setup khaijak. Chwng bising outdoor room o chwng outdoor patient nailiya tabuk. Social distancing maintain khaina bagwi, because bisingo hwnkhe congestion wng thangnai bagwi. Hwnkhe friends, mo khe chini outdoor tongmani, chwng tabuk apatot no bono khe tonikha, chwng phataro no setting khaijak, hwnkhe phataro no patient naio chwng tabuk. Hwnkhe friends, aswkno tini bagwi vlog o, norok jodi video no hamjakha hwnkhe, teibo phaini sal rogo video naina muchung khe channel like khaidi, subscribe khaidi, hambai.